qab ntuj lawv lawv. Thaum kuv pom zaj video uas ib leej niam tseg ob tug me nyuam ua ntsuag es cov txiv yuav no, ua cas kuv yuav los kua muag ua luaj li os. Kuv pom tau hais tias ob tug me nyuam no nws tseg tsis tau nws niam quav daim ib yam li nej pom ntawm no los leej niam twb tsis tig los ntsia ob tug me nyuam li. Leej niam tseem tso tag zog yuav coj tus txiv no mus thiab. Ua cas thaum kuv pom li no, kuv yuav tu siab ua luaj li os, thiab kuv yuav hlub ob tug me nyuam no ua luaj. Ua cas yog ib leej niam, koj twb yug tau ob tug me nyuam loj li no lawm, los koj tseem yuav khiav mus yuav txiv thiab? Kuv xav hais tias yog koj nyob tsis ntev xwb koj twb yuav tau zoo lawm, ua cas hnub no koj tseem yuav khiav koj ob tug me nyuam mus thiab? Koj ntshai ib tsuj mus rau yav tom ntej, tej hlub puas yuav hlub koj tus niam tij lossis tus niam ntxawm? Kuv pom koj cov me nyuam quaj dai rhu li no, kuv twb pab koj los los kua muag lawm, es koj tsis hlub koj ob tug me nyuam los yog ua cas koj tseem yuav khiav mus thiab?